Mai fy enw yw Dyddgu Hywel a dwi'n darlithydd Astudiaethau Addysg Gynradd yma ym Mhrifysgol Metropolitan Caerdydd. Yn dilyn cwrs gradd ymarfer dysgu yn y pwnc dylunio thechnoleg yn y brifysgol, dwi wedi cael profiad fel athrawes yn y maes cynradd, uwchradd ac addysg bellach dros y degawd diwetha. Dyma ble mae fy arbenigedd tuag at y defnydd o dechnoleg ar lawr y dosbarth wedi datblygu. A mae'n fraint gen I ysbrydoli ac addysgu'r myfyrwyr gyda'r sgiliau a dulliau dysgu arloesol ar gyfer eu profiadau a'u dyfodol nhw. Dwi'n cyfri fy hun fel tiwtor personol yn ogystal â darlithydd. Rhan hynod bwysig yn fy rôl yw I roi arweiniad a chefnogi fy myfyrwyr yn ystod eu taith yma am y 2 mlynedd. Dwi'n sicrhau bod fy myfyrwyr yn cael profiadau allgyrsiol tu allan i'r darlithoedd a'r seminarau, a'i datblygu fod yn fyfyrwyr academaidd, yn ddysgwyr ac unigolion annibynnol I sicrhau llwybrau llwyddiannus yn ei gyrfa a'u dyfodol. Dwi'n mwynhau fy swydd a'r cyfrifoldebau sydd gen I yma yn y Met fel darlithydd. Mae dysgu yn swydd fobreol, gyda pob diwrnod yn wahanol, ac mae'r hyblygrwydd rhwng y dysgu a'r cyfle I wneud fy noethuriaeth yn rhoi mwynhad mawr I mi. Dwi'n cyfri fy hun yn lwcus iawn hefyd I gael gweithio yn fy mamiaith ac yn fraint cael gweithio gyda llon dosbarth o fyfyrwyr cyfrwng Cymraeg yn flynyddol. Dwi o'r farn bod myfyrwyr Astudiaethau Addysg Gynradd, Mhrifysgol Metropolitan Caerdydd yn gadael gyda gradd gwerthfawr sydd wedi rhoi cyfleoedd, profiadau, gwybodaeth a dealltwriaeth angenrheidiol a pherthnasol ar gyfer y byd gwaith, yn cynnwys sgiliau rheoli amser, rheoli prosiect a chyfathrebu effeithiol sydd wedi ei datblygu fod yn unigolion annibynnol a phroffesiynol.